Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'utsi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sè molja, guru kita bersama, guru abdhina, guru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Habibi Badwi Muslim, hafizahullahu ta'ala wa ra'a, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihatin wa afiyah. Ajunan sè molja Kiai Mugaffar. Ajunan sè molja Ustadz Ahmad Nasrullah. Ajunan sè molja Ustadz Musta'in Romli. Tor ajunan sè molja Ustadz Jamaluddin. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para asatidz. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utamaèpon Bapa' Kapala Dhisa Dhisa Brenta Pasèsèr. Tor jhughân sè abdhina hormadhi tuan rumah sahibi hadhil hajah malem arè samangkèn, Haji Mujlis sakaluwarga. Malar moghâ sareng ajunanèpon Allah èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rejekkèna, barokah na' potona. Tor jhughân sè abdhina hormadhi sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èadhinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Sèttong tempat sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara resepsi pernikahan, tasyakkuran walimatul urus antara tarètan Muhammad Siddiq sareng rajhièpon Agustin Nur Ziyadatur Rahmah. Mari kita doakan bersama, malar moghâ kamantan sè kaduwâ, mempelai berdua èdhâddhiyâghina jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah, mawaddah, warahmah, tor mènabi ghâdhuwân katoronan, malar moghâ katoronan dhâddhiyâ katoronan sè shalihin was shalihat. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, nyo'on pangapora, ka'dinto dân ghulâ la nyala kantha mon dhudhâ-adâ'. Èstona onjhângnga kol 9, tapè dân ghulâ mènta satengnga 8, karna dân ghulâ dhibi' sala jadwal. Marèna bhândhungnga ka Bujur Bârâ' parjhâlânan sekitar 2 jhâm. Dhâddhi nyo'on pangapora. Dhigghâl ajunan dhâggi' ngajhi ka Kè Habibi Badwi. Para rabu, ampon kaprah bân biyasa. Mènabi bâdâ pernikahan ka'dinto ta' bu-ambu sè mabâdâ acara salameddhân. È kalowarghâna sè binè' mabâdâ acara salameddhân. Marabu para masyayikh, para alim, para ulama, marabu para kiyaè. Saka'dinto jhughân, sè lakè' kadhâng jhughân ta' endâ' kala jhughân mabâdâ acara salameddhân. Marabu ru-ghuruna, la-bhâlâna, tatangghâna. Ka'dinto para rabu aponapa ma' ta' bu-ambu sè mabâdâ acara salameddhân malolo. Karna kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ ampon ngaonèngè, ampon ngaghâli bahwa untuk menjaga hubungan pernikahan, menjaga hubungan rumah tangga, menjalin keharmonisan dalam keluarga, ka'dinto para rabu berbeda dengan orèng ghi' akabin. Mon ghun akabin sakejjhâ', sè ajâgâ'â sè malarat. Mon ghun kabin sakejjhâ', menikah sebentar, 10 mennit lastarè. Iyâ, mon ghenna' bân khutbah nikana 30 mennit lastarè. Tapi untuk menjaga hubungan pernikahan ini loh yang sulit. Ta' cokop 10 taon, ta' cokop 20 taon, bahkan ta' cokop 30 taon. Makana sampè' bâdâ dhâbu, menikah itu adalah ibadah terpanjang di dalam hidupnya. Dhâri ka'dinto ngèrèng du'aaghi. Sè kaduwâ ka'dinto, sè parpane pajhâng ka'dinto. Malar moghâ dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Dhâr padâ'â sekken, dhâr padâ'â salamet. Karna ta' langkong saporana. Panjhennengngan rèng la lebbi pangalaman, la lebbi seppo. Mon nèka kan ghi' pamaèn anyar. Mon kita nèka kan la pamaèn laju, mon. Èngghi, mon nèka pamaèn anyar. Kaulâ ajunan ka'dinto kan ampon ngaghâli dhibi', ngaonèngè dhibi', bahwa rèng akaluwarga ka'dinto sampè' samangkèn kan sobung carètana cocok. Èngghi napa bhunten? Tapè apa? Cok-nyocokaghi. Sobung carètana ngeppas, pas ngeppassaghi. Tadâ' carètana akor. Apa? Kor-ngakorraghi. Lho, sulit, loh. Menyatukan dua hati untuk menjadi satu perasaan itu sulit. Makanya sampè' bâdâ dhâbu, "An-nikahu farahu syahrin wa ghammu dahrin." Orèng akaluwarga ka'dinto, orèng akabin ka'dinto, nyamanna sabulân, sossana sataon. Iyâ, kèng jhâ' mundur. Biyasa, Ka'. Atokar è dâlem rumah tangga biyasa, mon jhâ' bhunten kaulâ biyasa. Kan marè atokar pas bâdâ nyar-anyarra polè. Apa mon dâ' tokar sakalè kan perlu dicurigakan, perlu dipertanyakan. Tako' mè' ta' akor, èngghi napa bhunten? Awa, malarat. Sè pas maksa'aghina duwâ' èbher pas dhâddhi sèttong èbher nèka malarat. Jhâ' rèng nèka parasaan. Cinta. Jhâ' na'-kana' dât-ngodâdhân mangkèn, parasaan. Sè lakè' senneng paè', sè binè' senneng manis. Èpapolong, bisa, tapè kodhu paksa'aghi. Proses. Ta' pas kodhu samarè sakalèyan. Èngghi mon ghi' nyar-anyar ghi' ta' èghâressa. Mon ghi' nyar-anyar enga' nèka, nyaman ghi'. Sifat aslina ghi' tadâ' sè kalowar. Bâtek aslina sè kaduwâ nèka padâ tadâ' sè kalowar. Bahasanya saja masih menggunakan bahasa rayuan. Dâ' remma bahasa rayuan? Lip service. Bahasa rayuan, "Apa yang aku mau, engkau sudah tahu. Apa yang kau mau, aku sudah tahu. Kenapa seperti itu? Karena engkau selalu bersemayam dalam lubuk hatiku." Ini mon ghi' nyar-anyar. Oh, biyasa, Ka'. Apa mon la laju, Ka'? Adâ'. Iyâ, kèng kodhu bâdâ tokara. Anapa ma' kodhu bâdâ tokara? Karna pas anyar polè. Kan marè atokar, empèyan sè nyapa kan todus. Èngghi napa bhunten? Jhâ' makè sè ngakan noro' kodhu aterraghi mon la marè atokar. Marè ngakan, mon. Marè. Anyar polè. Jhâ' pon istilah rèng lambâ', makè setrum pas bâdâ anyar polè. Apa mon tadâ' tokarra sakalè setrum ta' patè santa'? Iyâ, mon ghi' nyar-anyar setrum ghi' uwâddhâ tèngghi. Apa mon la laju makè nyeddhing ro tadâ' setrum sakalè, kata. Iyâ, mon marè atokar, wah, anyar polè, bâdâ polè. Lha, nèka para rabu, kadhi ponapa carana agar rumah tangga kita itu menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah? Dhâddhiyâ kaluwarga sè jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Bâdâ dhâbu, bâdâ empa' pondasi, empa' tiang yang harus kita tanam dalam rumah tangga kita. Sè bilâ empa' pondasi, empa' tiang ka'dinto ètanem dalam rumah tangga kaulâ ajunan, maka rumah tangga kaulâ ajunan ka'dinto akan menjadi rumah tangga sè sekken. Faqad u'tiya khairad dunya wal akhirah. Bhâkal ngaollèya kebaikan di dunia bân bhâkal ngaollèya kebaikan di akhirat. Artinya apa? Akan menjadi rumah tangga sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah. Bhunga è dhunnya, bhunga neng akhèrat. Amin. Napa sè empa' nèka? Tung, èdhâbuwâghi, yang harus kita tanam pertama kali dalam rumah tangga kita, agar rumah tangga kita itu menjadi rumah tangga sè sekken. Pertama, badanun 'alal bala'i sabirun. Ponapa ka'dinto badanun 'alal bala'i sabirun? Badan yang harus selalu sabar di dalam menghadapi masalah. Nèka sè pertama. Orèng odi' è alam dhunnya nèka ghulâ matora. Binè'an ghi' ta' steril. Ghi' rammè. Rebbhu'ân berkat, ghi. Anu, ya. Ghi' gridho. Ayo, toju', Buk, toju', Buk. Nah, ollè la. Ya, pon. Torè bâca'in sholawat ghâllu. Marè mon la steril, terrossaghi, nah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wa sallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut, ghi. Dhâddhi nèka sè partama, badanun 'alal bala'i sabirun. Badan yang harus selalu sabar di dalam menghadapi masalah. Artinya apa? Orèng odi' è alam dhunnya ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir ka'dinto, pastè andi' masalah. Pastè andi' ujian. Sè ka'dimma kadar masalah kaulâ ajunan, ujian kaulâ ajunan ka'dinto, bân orèng bhidhâ. Mangkana mon odi' è alam dhunnya ka'dinto, para rabu pastè andi' masalah, pastè andi' ujian. Aponapa ma' bâdâ masalah? Aponapa ma' bâdâ ujian? Karna bilâ kaulâ ajunan ka'dinto sabbhâr ngadhebbhin masalah, sabbhâr ngadhebbhin ujian, maka kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal èpatèngghi, èpangkat sareng Allah. Èpatèngghi pangkaddhâ è ajunan Allah, èpamolja bânnè ghun è alam dhunnya, tapè ghu'-lagghu' èpapolong neng sowarghâna Allah. Ya kodhu sabbhâr, ya. Mon terro naè' kellas kodhu sabbhâr. Padâ bân na'-kana' asakola è madrasah ka'dinto. Na'-kana' sè asakola è madrasah ka'dinto kan mon terro ongghâ'â sakola'an, ongghâ'â kellas, ongghâ'â tingkat kan kodhu lèbât ujian. Èngghi napa bhunten? Apa ta' bisa, bhunten? Kellas sèttong ongghâ'â ka kellas duwâ'. Moro-moro pas langsung ongghâ ta' lèbât ujian. Ta' bisa. Kodhu bâdâ ujina kaadâ'. Noro' ujian, lulus ta' lulus, tergantung rèng dâlem dhâggi', wah. Mon can rèng dâlemma lulus, lulus. Artèna mon can ghuruna standar kelulusannya ka'dinto para rabu ampon lulus, lulus. Ongghâ kellas, wah. Ya, sami sareng kaodi'ân kaulâ ajunan. Bilâ odi' è alam dhunnya ka'dinto sabbhâr narèma kaujina Allah, Sabbhâr narèma kapaparèngnga Allah. Andi' masalah, andi' ujian. Maka kaulâ ajunan, rumah tangga kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal èpanèka pangkat bân Allah. È bâdâ remma, "Tarfa'ul 'abda ila a'lad darajat," bhâkal dâpa'a ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Ghulâ aberri'na onèng, yâ. Orèng nèka mon terro narèma'a kapaparèngnga Allah, ghulâ serrèng mator. Orèng nèka mon terro sabbhâr narèma kapaparèngnga Allah, papadâ bân tokang parkir, ko. Ghulâ serrèng mator nèka. Onèng tokang parkir, mè. Tokang parkir sè bâdâ è lowar, kan. È dimma bâdâ tokang parkir toman ruwet? Jhâ' ta' ruwet sakalè. Kol la bâdâ sepèda èpamaso'. Bâdâ mobil èpamaso'. Èparabi, ètata ghândhung sèttong. Bâdâ sepèda èparabi, èparabi, èparabi. Bâdâ mobil èparabi, èparabi, èparabi. Marèna palèman, sè andi' sepèda palèman. Sè andi' mobil palèman. Tokang parkir ta' toman kèr-pèkkèra. Iyâ, dhu apa èkapèkkèrè jhâ' rèng ta' noro' andi' dhibi'? Èngghi napa bhunten? Padâ bân bâ'-abâ'ân ka'dinto para rabu. Abâ' mon terro narèma'a kapaparèngnga Allah, sabbhâr ngaddhebbhin masalah, sabbhâr ngaddhebbhin ujian. Jangan pernah merasa memiliki. Ingat, loh, semakin kita merasa memiliki, maka akan semakin merasa takut kehilangan. Abâ' tako'. Jhâ' mon merasa memiliki, maghi sè asadhâka'an tako'. Èngghi napa bhunten? Ècengngo' malolo, èsabâ' onjhâ', èsabâ' onjhâ'. Padahal nèka para rabu sè dhâddhiyân masalah, lho. Ghulâ manjhengnga. Ma'lè lebbi nyawa, ghulâ manjhengnga. Iyâ. Neng tennang. Wah. Ghulâ mator ka panjhennengngan. Biyasana nèka, mompong bânnya' binè'an nèka, torè, mon ta' tanya. Survei membuktikan. Sè biyasana dhâddhi masalah è dâlem rumah tangga, biyasana sè ghâdhâ tokar è dâlem rumah tangga nèka bâdâ tello' hal, Pak. Torè mon ta' parcajâ, buktèyaghi. Napa'an sè tello' hal? Tong, urusan bâlânjhâ. Bhender? Nah, gua ta' la setuju. Dua, urusan tamburuan. Rammè la. Rammè la, rammè. Tello', urusan apa? Na' poto. Mangkana nèka sè kodhu ngastètè è dâlem rumah tangga. Bilâ jhâu dhâri nèka, bilâ salamet dhâri nèka, saè rumah tanggana. Sekken, ma. Tong, urusan bâlânjhâ. Ghulâ matora, Bapa', panjhennengngan ka'dinto sebagai kepala di dalam rumah tangga. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'," rèng lakè' nèka pamimpinna rèng binè', rèng lakè' nèka kodhu andi' tanggung jawab. Kodhu lambâ' ka sè binè', bilâ urusan bâlânjhâ, parèngè. Jhâ' rep-errebbhân, parèngè. Iyâ kor mampu. Mon ta' mampu, ampon dhigghâl sapora bhâi, empèyan. Saporana, bâdâna ghun nga' rèya. Nyang sè binè', iyâ, dinah ta' napa. Sè pentèng ko' bân bâ'ân. Dinah mon ghun bâlânjhâna rang-takorang, sè pentèng ko' bân bâ'ân. Lagghu' dâ' iyâ polè. Saporana, bâdâna nga' rèya. Iyâ, dinah ta' napa. Ollè sabulân èghighiri empèyan binè'. Iyâ, mon sabulân pas asapora malolo. Èdhighâl kala' bâdâna, ghi, Bu, ghi? Kala' bâdâna, Bu. Ta' osa pas ro'-noro' ka sè laèn. Empèyan mon terro lebur asokkor, jhâ' bâs-ngabâsân ka sè attas, tapè palebur ngabâs ka sè bâbâ, Bu. Halo? Marè la ta' tokar malolo, Bu. Empèyan mon terro sabbhâr. Empèyan mon terro narèma'a, Bu. Jhâ' bur-lebur ngabâsân ka sè attas, Bu. Empèyan andi' sepèda. Sokkorè. Coba empèyan jhâ' ngoladhin ka sè attas, tapè ngoladhin ka sè bâbâ. Bânnya' orèng laèn sè ghi' angghuy dâ-panca'. Bânnya' orèng laèn ghi' angghuy dâ-ontel. Empèyan andi' sepèda, mon ngabâs ka sè bâbâ, asokkor empèyan. Alhamdulillah, engko' andi' sepèda. Iyâ, mon kèng ro'-toro'a napso, bilâ napso sè marèya? Jhâ' marè sèttong korang polè. Mayu mon ta' parcajâ. Empèyan andi' sepèda anyar. Wah, bâdâ sè anyaran polè. Terro ta' terro? Arèya. Pata' obâna sè lakè'. Andi' mobil anyar, pas bâdâ sè anyaran polè. Terro ta' terro? Terro. Ayo tanya'aghi kalakè'an. Jawab, Pak, jawab. Neng, neng, neng. Jhâ' ro'-noro'. Engko' ta' tanya ka binè'an, neng, neng, neng. Kaulâ tanya ka empèyan, Pak. Empèyan andi' binè raddhin, pas bâdâ sè raddhinan polè. Terro ta' terro? Mon bâdâ sè ngoca' ta' terro, dânna', Ka'. Ta' bisa jâ, Ka'. Ta' bisa. Ta' bisa, Ka'. Napso. Napso. Kèng jhâ' toro', "Man hadama syahawati azza qawiyan fid dunya wal akhirah." Sapa-sapa orèng sè bisa ngencet ka napsona, maka orèng nèka bhâkal kowat bâdâ è dhunnya, bhâkal kowat bâdâ neng akhèrat. Jhâ' ro'-toro'. Apa bilâ sè marè mon urusan napso? Dinah kala' bâdâ, kala' tadâ' neng-neng. Èngghi napa bhunten? Terutama urusan bâlânjhâ, Buk, Buk. Bâdâ kala' tadâ' neng-neng. Apa? Ma' rèpot neng dinna'. Acara masalah, ya, èghighiri nari rèng ghini. Ma' ta' obâna empèyan, Ka'. Ter sabbhâr empèyan kabbhi. Ter sabbhâr empèyan. Ya iyâ. Ya maghi kèyaèna èghighirin. Buk, Buk, kaulâ ghi' aghighiri ghânèka, neng-neng empèyan ghâllu. Ngene, ngene. Buk, ollè ghulâ mator, Buk. Ollè mator, Buk. Ollè. Ollè. Buk, empèyan terro maso' sowarghâ terro? Lakèyan neng-neng, ghulâ aghighir ghânèka. Mon empèyan sè aghighir, ghighirin, iyâ, empèyan. Kè mon ghulâ sè aghighir belum tentu dâpa' polè. Ghulâ aghighir ka empèyan. Buk, èdhâbuwâghi, rèng binè' nèka, Buk, palèng ghâmpang maso' sowarghâ ghu'-lagghu', Buk. Mèlè labâng kamma'a bhâi. Amin. Yâ, torè, mèlè labâng kamma'a bhâi, palèng ghâmpang maso' sowarghâ. Anapa rèng binè' nèka ma' èsebbhut palèng ghâmpang maso' sowarghâ? Karna palèng bânnya' bâdâ è naraka. Sessa la. Ghulâ matora, empèyan mon terro maso' sowarghâ lèbât bâng-labâng kamma'a bhâi. Dhâbu jelas. Bâdâ empa' karjhi sè rèng binè' nèka mon terro maso' sowarghâ. Pèrengngaghi. Dong. Napa? Solat sè lèma bâkto jâgâ. Bhâjângnga jâgâ. Pasibuk empèyan ka urusan kalakowan, pasibuk ka urusan sè laèn, kè mon bhâjâng jhâ' dina'aghi. Karna bhâghus ta' bhâghussa tatèngka, cengngo' neng bhâjângnga. Bilâ solatta saè, saè makè tèngkana. Kan mangkana para rabu, jhâ' bu-lebburraghi ngahèrèn bhâjâng, na' potona ma'lè saè. Pasèpa' empèyan. Jhâ' ro'-noro'an sè ekspres, ro. Patennang, ro, Bu. Jhâ' empèyan ngadhep ka Allah. Èngghi napa bhunten? Dua, karcis sè nomer dua, pasa jâgâ. Pasa wajibbhâ. Sè wajib jâgâ. Kèng mon urusan pasa sunnah, wajib empèyan amit ghânèka. Mon pasa sè wajib, bhunten yâ, torè. Kèng mon urusan pasa sunnah, wajib amit ka sè lakè'. Mator empèyan. Engko' lagghu' apasa'a? Bâ'na bhuto apa enjâ'? Bâbâ bocah endi ghâllu? Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Lembur, èlang stres, oh. Cè' pon Kè Kholil Yasin. Ghulâ nèka sè kècca' mon bâdâ è panggung bisa apidato. Kè mon dâpa' ka roma èpidatoè, enjâ'. Jâ' iyâ. Allah, dâri sapora kabbhi. Mon, Buk. Pasa, pasa. Pasa wajib, ah. Kè mon urusan pasa sunnah, wajib empèyan amit ghânèka. Ko' lagghu' apasa sunnah. Bâ'na bhuto apa enjâ'? Bâ'na mon bhuto, engko' ta' apasa'a. Kèng bâ'na mon ta' bhuto, enjâ' ko' apasa'a. Enjâ' sè lakè' bhuto. Sè binè' la ta' apasa. Èbâ'-ambâ' malolo. Dimma pola ghi' dâteng majâng marè. Kol 12 èambâ' dâ' apa. Terros ka maghrib, gridhu, Pa'. Mon can sè ngoca' sè bhuto. Sampè' maghrib ma' dâ' apa. Ma' ta' èngo'-congo' sakalè. Enga', wajib ghi, Bu, ghi. Tello', karcis sè nomer tello', nèka bâk berrâ', pon. Napa sè nomer tello'? Rèng binè' nèka maso' sowarghâ lèbât bâng-labâng kamma bhâi. Karcis sè nomer tello', "Wa hafidhat farjaha." Kamalo'na jâgâ. Jhâ' bur-lèbur mokka'an aurat. Halo? Embiyan nèka mon aurat jhâ' èjâgâ. Enga' nèka, nèka. Lèbur. Enga' ahli-ahli sowarghâ kabbhi. Amin. Jhâ' bur-lèbur mokka'an aurat. Rèng binè' nèka mon ta' lèbur mokka'an aurat, ka rèng lakè' ghâbây penasaran, Ka'. Padâ bân jhâjhân Tangghâsarè, ro. Onèng jhâjhân Tangghâsarè, yâ? Jhâjhân Tangghâsarè nèka, Allah, èbungkos, aghâbây penasaran. Apa keddhâng? Apa nangka? Apa nyèyor? Apa mutiara? Èbukka' bungkossa, èkèkkè', keddhâng. Nangka. Mon rèng binè' nèka lèbur mokka'an aurat, bânnè jhâjhân Tangghâsarè, Pa'. Padâ bân napa? Kocor bân sarabi, ro. Dâ' penasaran sakalè. Makè la bâdâ'â mon pas ghâli ghâllu ta' kèra dâ'âr bân biyan ghâbây ding-ghlindingan è bâdâ iyâ, ro. Padâ ghi' tarawiyan, no, ghi' malem salèkoran. Apa mon li-ghâlli ghâllu ghi' la èsabâ' ka mosolla, ta' èdhâ'âr èkabâi dhing-ghlindhingan bân na'-kana'. Abdhina omor 60 ampon, ghi. Sèrè sè napso ka abdhina, abdhina makè ta' akodhungan, abdhina makè ta' notop aurat. Dhu sèrè sè napso ka abdhina. Iyâ, mon sè ngabâs omor 25. Mon sè ngoladhin pas omor 75. Pria kan juga punya selera. Apa totop, Bu? Makè seppo, totop, pagghun aurat. Sènga', jhâ' bu-lebbur mokana aurat. Sè nomer empa', nèka palèng berrâ'. Halo? Karcis sè nomer empa' rèng binè' nèka mon terro maso' sowarghâ lèbât bâng-labâng kamma bhâi. Sè nomer empa', wa atha'at zaujaha. Ata'at ka sè lakè', jhâ' ngalbângan. Cengngeng la. Padâ bân bâdâ din-dâdin lèbât, no. Sossa. Jhâ' ngalbângan. Jhâ' bu-lebbur aghigghir ka sè lakè'. Jhâ' ding-dudingan mon ka sè lakè'. Jhâ' pas ngoca' dâ' iyâ, ro. Terrossaghi, Bang. Mon ta' bellâ makè aku, mon. Bâdâ keterangan nyaman, cè' nyaman. Ghulâ èparèngè bhâsana Raden Kiai Haji Karrar Abdullah Sakhal. Pottrana cicètta Syaikhona Khalil, pottrana Kiai Abdullah Sakhal. Kiai Karrar ka'dinto pernah adhâbu. È sèttong majelis pernah adhâbu. Rèng binè' nèka dhâri sakèng rajâna ghânjhârânna, mon ngabdi ka sè lakè', ghân masangngaghi sarongnga bhâi padâ bân ollè ghânjhârân umroh. Dhâddhi, empèyan marèna palèman, pas mator ka sè lakè', "Mayu mon umroh." Apa bhunten èsto? Mangkat dhibi' la ta' mampu secara biaya, jârèya la kalako malolo. Ghân pasang ka sarong jhâ' man-dhâmman. Bâdâ lopot. Jârèya. Ghulâ buru mangkèn nèka, bhidhâ. Pon, lanjut. La ta' dhuli marè rèya. Wah. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka, Bu, pèrengngaghi. Dhâddhi nèka, sè empa' nèka, Ibu, ghi. Dhâr bisa kabbhi. Dhâr mampu kabbhi. Dhâddhi nèka, sè partama, apa yang harus kita tanam? Kesabaran. Dhâddhi, dâlem rumah tangga nèka kodhu sabbhâr, terutama urusan bâlânjhâ. Sè nomer duwâ', urusan tamburuwân. Lho, nèka sè berrâ'ân polè. Urusan tamburuwân. Rèng lakè' nèka kodhu paham, cara berpikir wanita dengan seorang laki-laki itu berbeda. Rèng lakè' nèka cara berpikirnya menggunakan akal. Mangkana terapas. Ghulâ bân empèyan nèka kan akal, terapas. Aponapa ma' ngangghuy akal? Kan rèng lakè' nèka sè mimpinna tèngka, Ka'. Sè negghu'â tèngka. Kan makè adhâbu, cuek rèng lakè' ta' padâ bân rèng binè'. Bilâ ètanya'aghi sèttong, sèttong jâwâbbhâ. Kèng bilâ rèng binè' nèka ètanya'aghi sèttong, ollè tello' jâwâbbhâ. Marè ngakan, bân. Marè. Sobung apa? Kèng bilâ rèng binè' para rabu ètanya'aghi, laèn. Marè ngakan, bân. Alhamdulillah, engko' marè ngakan ghi' bhuru nyomper ka bârung. Allah, bârungnga kotor. Sala dâ'iyâ kalambhina, Allah. Sapa sè atanya kalambhina? Sapa sè atanya bârungnga? Mangkana rèng lakè' ka'dinto kan terapas. Marè-marè dâ' apa? Padâ bân lampu, ècop odi', cabut matè. Rèng lakè' nèka ta' ngèdhing matoro'è na'-kana' kènè', kan bâdâ dhâbu, "Wat-tiflu baina yadayyi rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' nèka mon èpatoro' ka rèng seppo lakè', insyaallah ta' kèra omor saarè samalem. Anapa? Èpentengngaghi. Kan ta' matè open. Orèng teppo binè', bisa. Ghâghâ. Makanya na' cara berpikirnya beda. Mangkana ghuru PAUD nèka ta' kèra orèng lakè', pagghun bânnya'an binè'. Bâdâ lakè', tapè nèng sakonè' jârèya. Mon binè' nèka berbeda. Cara berpikirnya menggunakan perasaan. Karena rèng binè' nèka para rabu diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri, dekat dengan hati. Artinya apa? Wanita itu harus selalu dicintai dan disayangi, bukan untuk disakiti. Èngghi. Lah nèka rèng binè'. Mangkana rèng lakè' kodhu sadar. Los-alos, ro, Ka'. Los-alos. Sampèyan, anu. Yâ, la kana' negghârâ, ro, Ka'. Iyâ. Ko' la iyâ, iyâ. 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 Jhâ' nèka ghun terro èparèngaghi bân sampèyan. Mon ajurhat kala. Iyâ. Bâdâ, Ka', mon terro sabbhâr sampèyan. Kaulâ pernah acabis ka kèyaè. Kaulâ mator ka kèyaè, "Kèyaè, abdhina terro sabbhâr kadhi ponapa, Kèyaè?" "Bâdâ, Lora, mon terro sabbhâr kadhi ponapa, Kèyaè?" "Panjhennengngan marèn palèman, è dhâlem atèna panjhennengngan ka'dinto tolèsè lafat lam alif, yâ." Lam alif, huruf lam alif. Lam alif, huruf hijaiyah, lam alif. Lam alif. Kadhi ponapa lam alif ka'dinto, Kèyaè? Nèka kajimat, la. Sabâ' dâlem atè, tanem dâlem atè, bâgi tello'. Dâ' remma, yâ. La sè partama tolèsè sampèyan, pacè' rajâna. La jâ' iyâ. Dua, la dina. Tello', la torot. Sabbhâr, sampèyan. Sampèyan makè andi' masalah rajâ nga' napa bhâi sabbhâr, sampèyan. Iyâ, la ta' ngèdingngaghi. La jâ' iyâ. Apa pon parpana èrasa'aghi, ma' dâ' pegghel sakalè. La dina. Apa pon parpana ro-kèro, ma' dâ' rem. La torot. Iyâ, kèng bânnè panjhennengngan marèna palèman è compo'na panjhennengngan bâdâ rèng arongkè, pas ètanya'aghi, "Sapa?" "Malèng." "Nganu apa?" "Ngèco'a sepèda." "Yâ, torè." Arè bânnè, sabbhâr, Ka'. Bhidhâ rèya. Ghendheng nyamana. Èngghi. La sabbhâr, sampèyan. Sampèyan ngadhebbhi nèka. La iyâ. La dina. Bâdâ dalilla, ra? Bâdâ. Napa dalilla? Luqmanul Hakim pernah adhâbu, "La tu'alliq qalbaka biridhan nas, wa madhihim, wa dhammihim, fa inna dzalika la yahsun." Jangan sekali-kali engkau itu menggantungkan hati kamu, perasaan kamu itu kepada keridhoan manusia. Baik dalam pujiannya manusia, baik dalam kebenciannya manusia, karena semua itu tidak akan pernah ada hasilnya. Fa inna dzalika la yasulu, dâ' hasèlla. Dâ' remma sè nyaman, setel kopok. Dhu pas ètoro'a kabbhi, Ka'. Embiyan enga' ka dhâbuna orèng. Embiyan mon ngèdingngaghi kabhântan orèng, ta' kèra marè, Ka'. Alako rèya sala, alako rèya sala. Ta' kèra padâ cocogghâ. Èkalako sè èkoca' padâ sala. Kan marè aberri' conto bân Luqmanul Hakim. Mayu mon ta' parcajâ. Luqmanul Hakim nèka pernah mator ka pottrana, "Cong, kadhi ponapa, Mbah? Orèng odi' è alam dhunnya rè ta' kèra bâdâ paraddhun kabbhi ka orèng, Cong. Bâdâ sè lebur, bâdâ sè ta' lebur." "Aponapa, Mbah?" "Mayu noro' engko'." "Ka ka'dimma, Mbah?" "Nyambi jhârân kassa." Kalimat jhâ' neng è dâlem kètab bânnè jhârân, keledai. Kèng bhunten ghulâ èobâ jhârân panjhennengngan ma'lè langsung paham. Ngala' sè dheng-seddheng, Cong. Jhâ' ngala' sè rajâ, jhâ' ngala' sè kènè'. Èngghi, Mbah. La tompa' kaadâ', na'. Èngghi, Mbah. Ètompa' bân pottrana. Ètètènè. Abâ'na sè nonton. Dâpa' ka sèttong dhisa, èrasanè bân orèng. "Wa' Abbas, ana' mon korang ajhâr ka rèng towa enga' rowa." "Arapa, yâ?" "Ana' ngala' sè nyamana dhibi' nompa', abâ'na èpanyottok." Èpanonton. Akhèrra èpèrengngaghi bân Luqmanul Hakim. "Dâ' remma, Cong, apa can orèng ghi' bhuru?" "Abdhina sala." "Arapa, can?" "Abdhina polana nompa', ajunan rèng seppo abdhina èpanonton." "Mayu bâlik mon dâ' iyâ, engko' sè nompa'a bân sè nonton." Èbâlik, abâ'na sè nètènè, pottrana sè èpanonton. Dâpa' ka sèttong dhisa, èrasanè polè bân orèng. "Wa' Abbas, eppa' mon ta' andi' atè ka na' poto enga' rowa." "Arapa, yâ?" "Bâjâna eppa'na la ngalaèn ka ana'na, ma' eppa'na ngala' sè nyaman dhibi' nompa', ana'na èpanyottok." Akhèrra para rabu, èpèrengngaghi bân Luqmanul Hakim. "Dâ' remma, Cong, sapa sè sala?" "Ajunan." "Ghellâ' bâ'na sè nompa', bâ'na sè sala. Sè tèngko' sè nompa', engko' sè sala. Mayu bâlik polè. Kadhi ponapa, Mbah?" "Tompa' kaduwâin." Bân neng è adâ' ko' noro' bunte' neng budina. Èngghi, ètompa'è kaduwâin. Sè nyamana jhârân sèttong-sèttong, ètompa' kaduwâin. Pottrana sè bâ' adâ', abâ'na è bingkèng. Dâpa' ka sèttong dhisa, èrasanè polè bân orèng. "Wa' Abbas, manossa mon korang ajhâr ka kèbân enga' rowa ta' andi' parasaan." "Arapa, yâ?" "Iyâ, rèng jhârân ghi' dheng-seddheng enga' rowa la ètompa' kaduwâin." "Iyâ, mon rajâ jhârânna. Jhâ' rèng wa' jhârânna ghi' dheng-seddheng, kan nèser ka jhârânna." Akhèrra pas èpèrengngaghi. "Dâ' remma, Cong, ngèdhing, Cong?" "Èngghi, Abah." "Sapa sè sala?" "Sala kabbhi." "Ghellâ' abdhina nompa', abdhina sala. Ajunan nompa', ajunan sala. Mangkèn ètompa' kaduwâin sala kabbhi." La nèka para rabu. Dhâddhi, yâ, yâ, ghellâ' ghellâ'. La dina. La jâ' iyâ. La toro'. Sè pentèng sèttong, biyan. Biyan mon urusan kabhâghusân, sè pentèng sèttong. Ta' sala ka Allah, ta' sala ka Rasulullah, ta' cangkolang ka rèng seppo duwâ'na, ta' sala ka rèng seppo duwâ'na, ta' cangkolang ka mattowa duwâ'na, ta' cangkolang ka ru-ghuruna, mangkat patèrès. Ta' kèra bâdâ napa, tan? Apa buktèna? Bângaseppo kaulâ ajunan dhimèn ka'dinto para rabu. Nalèkana yos-mèyos kan mon Nabbhi lambâ' ta' patè maca du'a safar, ghun, tan? Bânnè du'a safar mon lambâ', mon bângaseppo lambâ'. Yos-mèyos. Napa sè èkajimat? Rèng seppo. Èpadhâddhi du'a. Terro onèng sampèyan du'a. Rèng seppo lambâ' nèka para rabu nalèkana yos-mèyos bânnè maca du'a safar. Tapè sè èkajimat rèng seppo èpadhâddhi du'a. Dâremma du'ana? Can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' pa-apa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamet, ghi? Salamet. Molaè can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' pa-apa, paghi' bâdâ apa? Ta' kèra bâdâ napa, tan? Bâdâ dalilla, bâdâ. Ridallah fi ridal walidain. Ridhâna Allah bâdâ neng ridhâ neng seppo duwâ'. Molaè can eppa' can sè ghellâ' la tadâ' apa, mangkat ka adâ' apa. Mola ollè ridho neng seppo, aman ta' ngèra bâdâ napa. Èngghi napa bhunten? Kan sè kodhu kajimat nèka bâdâ tello'. Rèng seppo duwâ'. Duwâ', mattowa duwâ'. Ma' mattowa duwâ', kè, jhâ' mattowa duwâ' ta' noro' alahèrraghi, kè. Apa sè kapolong tèdung empèyan karo sèra? Iyâ, anan mattowa, ro. Mangkana mon ka mattowa jhâ' ra-sara. Bilâ ka rèng towa lambâ', makè ka mattowa kodhu lambâ'. Kodhu adil. Bilâ ka mattowa hormat, makè ka mattowa kodhu hormat. Bilâ ka mattowa lambâ', kodhu lambâ'. Kan bâdâ singkatna. Mattowa pahormat papadâ bân rèng towa. Apa bâdâ singkatna kabbhi, rè? Madhurâ nèka luar biasa. Makè tongket karo kan bâdâ singkatna. Tongket ètongtong pas ètekket. Bukan bhender. Ana' kan bâdâ singkatna, ana' sèrèyang, ana' bungso. Bungso kan bâdâ singkatna, ta' mèlo ka Allah. Ma' bâdâ sè dâ' iyâ dâ' enna'. Ya Allah. Wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tello', pasèra, ru-ghuruna. Nèka kajimat, Pak, Bu. Kajimat. Ru-ghuru sè ghi' bâdâ nèka dhâr lanjhâng omor. Dhâr lanjhâng omor. Terutama ghuru tolang, ghuru alif. Nèka jâgâ, jâgâ beliau-beliau. Karena beliau ka'dinto jasanya yang sangat luar biasa. Ru-ghuru sè bâdâ è mosolla ka'dissa'. Ru-ghuru, ghuru langghâr ka'dissa'. Sè ngajhâri ngajhi kaulâ ajunan molaè ghi' lip-alipan. Èngghi. Apa mon lambâ' luar biasa para rabu pangèstona ka ru-ghuru. Na' poto, nalèkana ngajhiyâ ka langghâr, kan èyaterraghi mon lambâ'. Abâbi nyambi mon lambâ'. Ta' nèng ghun mangkèn la temmo dâteng dhibi' dur nyelodor. Sapa rè, Cong? Tang kanca, Tat. Anan sapa, Cong? Anan Dulla, Tat. Ollè sabulân la temmo èlang polè. Can ustad, dâ' emma sè ri'-bâri' temmo noro' ro, Cong, ma' adâ' polè. Ambu, Tat. Persis din-dâddin. Datang tak diundang, pulang tak diantar. Èngghi. Torè, nèka jâgâ. Èngghi, Bu, ghi? Pak, èngghi, nèka jâgâ. Pon, nèka urusan tamburan. Tello', urusan na' poto. Lho, nèka. Mangkana keluarga nèka mon terro sekkana kodhu andi' ana'. Kodhu andi' ana'. Sekken nèka, pon. Bilâ bâdâ na' poto, sekken, pon. Lah, nèka sè partama. Pon, lanjut. Terakhir, Pak Ambu. Sapa ngoca' la-malem? Apa? Arèya 50 lebbi la. Ya, enjâ', anu, noro' korang binè'an korang malolo. Enjâ'. Aa bukan laki-laki murahan. Tina, zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Korang kan ngonjhâng polè. Dina madi bâdâ rong-kerrong, karo. Kan mon bâdâ kerrongnga kan berarti mon katemmo polè kan lanjhâng omor. Èngghi napa enten? Na'-kana' dât-ngodâdân mangkèn, karo. Maka la na'-kana' dât-ngodâdân. Na'-kana' dât-ngodâdân mangkèn kan ngoca'an dâ' iyâ. Bukan rasa sakit yang akan membuat kita luka, tapi rasa rindu yang akan membuat kita menderita. Nah, ghâbây status. Ghulâ saporana molaè ghellâ' sambi aghâjâ' kadhi ka'dinto. Karna dhân ghulâ paham. Panjhennengngan sè akompol ka ka'dinto, kèng terro mabhunga'a tuan rumah, dhâri pabhunga'a bân Allah. Panjhennengngan sè hadir dhâri pabhunga'a bân Allah. Ghulâ paham, panjhennengngan sè hadir ka pangajiân nèka bânnè pabhunga kabbhi. Bâdâ sè sompek. Bâdâ sè bânnya' pèkkèran, dimma mèkkèrè kreditan, dimma mèkkèrè otang. Kan mon aghâjâ' enga' nèka kan loppaèn makè ka otangnga. Èngghi, dhâggi' dâpa' ka roma jhâ' maloppa, jhâ' rèng otang. Dhâr lancar rejekkèna kabbhi. Dhâr lancar. Otangnga dhâr pona kabbhi. Iyâ jhâ' ghun amin malolo sambi bâjâr. Mon ghun amin malolo kan ta' cokop. Padâ bân orèng ta' andi' kalakowan, pas ghun adu'a malolo. "Ya Allah, Al-Fat, ya Allah." Ya. Al-Fat, ya Allah. Al-Fat, ya Allah. Tapè ta' alako sakalè. Jhâlâr pat. Mbah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut, ghi. Pon, terakhir. Enjâ', jhâ' ghi' tambâr polè. Enjâ'. Mbah. Nè. Nyama lebur, gini. Apa sapa ngoca' malem? Lebur ghulâ kan. Dhâddhi lanjhâng omor kabbhi. Lanjhâng omor kabbhi, senneng ghulâ. Oh iyâ, mantan iki buru dâteng. Asalèn polè. Mon mantan nèka pokokna. Ghi' buru pakaian India, setel. Lebur rèng bhârentang ghu India. Èngghi. Mon ghi' tan-mantan anyar nèka kan ghi' addu, kaangghuy apa bhâi ro ghi' lebur. Thank you, Bu, ghi. Thank you, Bang. Jhâ' maghi sebutan mon ghi' tan-mantan anyar kan lebur, papa mama. Orèng bhârentang ngoca' papa mama. Ta' ollè, Kè? Ollè, kor du'aaghi bân kalakowanna. "Papa mau ke mana?" "Papa ghi' entara lajâr, Mama." "Mama mau ke mana?" "Ghi' ajhuwâl jhuko' ka Pasar Tanjung, Papa." È budina papa wah ngoca', "Hati-hati, Papa di jalan, Mama di jalan, hati-hati. Itu jhuko' bân sak-saknya sudah Papa sediakan." Allah, lebur kabâdâ'ân mangkèn. Bânnya' lik-tabâlik. Jhâ' mangkèn mowa mangkèn noro' tabâlik. Persis siang malem è attas terrang è bâbâ petteng. Iyâ, angghuy jârèya mola nomo. Ghulâ sè lebur napa? Ghulâ pernah ngèssè'è pangajiân daerah Sumenep. Ngèssè'è pangajiân daerah Sumenep. È adâ' nèka binè'an kabbhi. Ghâridhu. Èlang, èlang, èlang. Ghulâ la karè kobâtèr, napa sè èlang, Bu'? Jhâ' dhu ghâridhu ghulâ ghi' ngèssè'è pangajiân. Napa sè èlang, Bu'? Marèna èghântè'na. HP-na èlang, bhunten. Obângnga èlang, bhunten. Napa? Bulu kèjhâ' ghâgghâr. Ghulâ mon, ya Allah. Jhâ' entar ka pangajiân, bulu kèjhâ'ân ghâgghâr. Allah. Jhâ' sè lebur polè, pas ghi' ècèta'. Arapa jhâ' la narèma'a ka paparèngnga Allah? Allah nèka aparèng sè palèng samporna, pon. Allah, èpatadâ' sè. Pas ghi' aghâbây dhibi' la ta' parcajâ, èparèng. Ta' ollè, Kè? Ollè, kor jhâ' ra-sara ghâllu marè ta' sanggup din-dâddhin. Ya Allah. Iyâ, kor jhâ' tato, Bu', jhâ' anu, ro, Bu', ro. Itu apa jhâ' ghâlâ' biyasa. Mon ollèna anu, rè, Bu', ta' lebur ghi, Bu', padâ bân jhâjhân ghi nyangka'aghi tellasan, ro. Eblek ka hongghuwân, pas ghi' la èbukka' teppa' ka nang-ghinang, Bu'. Palsu. Pon, ayo lanjut. Pon. Sè nomor dua, badan apa yang harus kita tanam? Kadhi ponapa sè harus kita tanam agar rumah tangga kita itu menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah? Jhudhu bâris dhunnya akhèrat, salaèn bhâdhân ka'dinto kodhu sabbhâr è dhâlem ngadhebbhi musibah. Sè nomor dua, wa qalbun syakirun. Hati yang harus selalu bersyukur kepada Allah. Mangkana biyasa'aghi kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ, bilâ èparèngè nè'mat sareng ajunanèpon Allah, pabiyasa mator, "Alhamdulillah." Sekecil apapun nikmat itu, mator panjhennengngan, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Bilâ orèng nèka para rabu lebur asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, ghântèna bhâkal luar biasa. Ghântèna bhâkal lebbi bânnya'. Mangkana palebur asokkor ka Allah. Andi' nè'mat, palebur asokkor ka Allah. Jhâ' kobâtèr, bhâkal èghântè'è bân Allah. Èberri' sè lebbi luar biasa, iyâ kèng jhâ' ambâ' malolo. Adâ bân abâ' ro andi' berri' pas èambâ' malolo. Ah, ngoca' dimma, dimma, dimma. Iyâ ta' ollè. Abâ' ka'dinto para rabu nyo'on ka Allah, kaulâ ajunan ka'dinto nyo'on ka Allah, adu'a nyo'on ka Allah. Ghi' ta' èparèngè bân Allah, berarti kaulâ ajunan ka'dinto ghi' ta' èkabhuto. Karena Allah itu pasti akan memberikan apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita minta. Aponapa sabâb? Karena bilâ kaulâ ajunan ka'dinto pa-ponapa sè èpènta sareng kaulâ ajunan langsung èparèngè sareng ajunanèpon Allah, bâddhâna tako' ta' mampu. Atè tako' ta' mampu, sè narèma'a tako' ta' mampu. Bilâ bâddhâ ta' mampu, atè ta' mampu, ngalowap, bellâ, Pa'. Bilâ bellâ, sombong, Pa', abâ'na. Overdosis, Ka'. Padâ bân nèka, nèka. Nèka bâdâ aèng larutan. Anèka mon aèng nga' nèka dhâddhi cambâ. Biyasa nèka, aèng biyasa. Kèng bilâ aèng nèka para rabu bhunten ghulâ ècamporè, èberri' obat, vitamin, kèng tapè khusus dewasa. Pas aobâ bârnana, sè asalla aèng, pas aobâ bârnana. Kekhususannya, kegunaannya itu berbeda, ampon. Iyâ, iyâ, ladhin bân na' poto, Bâ, ghulâ mènta aèngnga, ampon, Na'. Ghulâ mènta aèngnga, ampon. Ghulâ mènta aèngnga, ampon. Kemudian ana' pas ngoca', "Jahat, Abah. Jhâ' ghulâ ghun mènta aèngnga ta' èberri'." Nèka sè jahat bânnè rèng towana. Tapi apa? Anaknya terlalu cepat mengambil kesimpulan. Karena nèka bilâ èbâghi ka na' poto tako' overdosis. Karena nèka dosissa dewasa, ampon. Bânnè aèng biyasa. Èngghi napa bhunten? Sami sareng kaulâ ajunan, nalèkana nyo'on ka Allah, mènta ka Allah, jhâ' ru-kabhuru. Bilâ ampon bâktona, pagghun èparèngè. Bilâ ghi' ta' èkabhuto, ta' bisa, Ka'. Padâ bân embiyan, pas mènta sarat, no, arisan, no. Alèng-lèng kor la bâdâ nyamana kèyaè mandhi ècabisè. Mon ghi' ta' bâktona, ta' kèra ngennèng, korang sarat, do. Jhâ' ghulâ marè pon nyaratè orèng gagal malolo. Enten, embiyan mon ka compo' jhâ' mènta sarat. Undangan ètarèma, ghi mon sarat, ta' langkong saporana. Ghulâ du kalè nyaratè orèng gagal malolo. Partama, bâdâ orèng èkèkè' olar ka compo'. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Napa?" Terro mènta aèng ka'dinto, majhâdhi' èkèkè' olar. Kèng ta' langkong èstona ka'dinto toro' nyo'ona ka sè seppo bânnè ka ajunan. Karna sè seppo sobung. Kan è roma nèka bâdâ duwâ', bâdâ senior, bâdâ junior. Kèng ghântengan sè junior. Yâ, mon alèman, alèman sè senior. Mon nèka ghun fotokopi, enten, yâ. Junior, yâ. Bi' ghulâ tanya'aghi, napa? Majâdhi' kèkè olar. Nyo'ona tamba ka ajunan. Yakin biyân mènta aèng ka ghulâ. Wu cè' yakinna, ra. Mon la tadâ' polè. Yakin abdhina. Èngghi, èngghâllaghi aèng bi' ghulâ. Èduwâi. Kèng biyân ta' osa nya-tanya'an napa duwâna, rahasia. Tako' pas nyereppo kabbhi ro, Ka'. Èduwâi bi' ghulâ. Akhèrra, bâgi bi' ghulâ. Nèka, nèka aèngnga. Siddiq nyamana. Sodik, Sodik, Sodik nyamana. Tatangghâ compo'. Tatangghâ compo'. Ghulâ ghi' enga' bhâi. Nèka aèngnga. Dhâr dhuli sehat. Ènommaghi ka sè kèkè olar ghellâ'. Bâdâ è ka'dimma mangkèn? Bâdâ è rumah sakit, yâ, Pak. È rumah sakit kamma? Rumah sakit umum, yâ. Bâdâ rumah sakit umum Mekkasân. Anu, ka'dinto cè' sarana, ampon ta' enga'. Jhâ' rèng ghellâ' sè kèkè olar. Èngghi, ènommaghi, dhâggi' panjhennengngan mondhut pas sabâ' ka sè èkèkè. Insyaallah sehat. Mon sehat, bâli polè ka kanto. Èngghi. Kalagghuna temmo abâli. Ngèr-sèngèran. Ghulâ bhunga, pon. Polana kasokan. Bhunga. Kadhi ponapa, kadhi? Alhamdulillah, ra. Ta' songkan polè samangkèn, ampon. Alhamdulillah. Ta' songkan dâ' remma, kadhi? Sobung omor, ampon. Ghulâ mon enga' ngènè ka, ya Allah. Iyâ, kèng bânnè salana ghulâ kèya. Jhâ' rèng ghulâ tokang pidato, pas èpèntèn sala. Padâ bân empèyan sakè' tumor, pas entar ka dokter kandungan, kan sala alamat. Iyâ bânnè, kèng la teppa' ka, ampon teppa' ka omor, kèng, Pak, tabhâreng bân din ghulâ. Obu ghulâ mon enga' ghânèka, pèttong arè bi' ghulâ sè soro ngèrèm Fatihah, na'-kana' santrè compo' soro atahlil. Acora' kèng sala rajâ ghulâ. Oh, ngghi. Pokok mon ghi' bânnè bâktona. Maghi arèsan mon ghi' bânnè bâktona, ta' bisa maghi lèsana. Ghulâ marè, pon. Nyarètèna orèng. Nè'-binè' ka compo'. Ghulâ ko. Marè sobbhu. Napa, Bu? Abdhina terro nyo'ona saran. Napa? Arèsan. Bilâ? Dhu malem, arè Kemmès. Ngghi. Akalambhi biru empèyan, nyang ghulâ. Napa polè, ra? Molaè mangkat sampè' dâpa' jhâ' abhânta sakalè. Marè dâ' nèka empèyan molaè dâpa' nyarè paddhu bundhâ jâ' èngghi, ra. Palèman ampon. Jhân ghulâ la ta' kèra abâli polè, tennang. Temmo dâteng polè. Ollè samènggu dâteng polè. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Kadhi ponapa, Bu, ngennèng?" "Alhamdulillah, ra, ta' ngennèng." Èkalako sarat bân empèyan, èkalako sadhâjâ. Akalambhi biru empèyan, lowar dâlem ampon, ra. Abhânta empèyan, persis rèng buwi ta' abhânta sakalè. Abdhina molaè mangkat sampè' dâpa' ta' abhânta sakalè. È kamma empèyan, è bundhâ jâ, ra. Lho, sè ngennèng è kamma, è dâjâna abdhina sakonè'. Oh, kèng korang ka dâjâ. Coba ka dâjâ'ân ngennèng empèyan nyang ghulâ. Iyâ, rèng ghi' bânnè bâktona, ta' bisa, bhunten. Èngghi napa bhunten? Èngghi, ampon. Bilâ ampon dâpa' ka rejekkèna, bilâ ampon dâpa' ka kabhutowanna, èpadâpa' ghun. Sè penting kita berusaha, ampon. Nyo'on. Èngghi? Nèka, ayo, molaè mangkèn. Nèka para rabu. Ayo, palebur asokkor ka Allah. Ma' dhâddhi manossa bilâ lebur asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah. Hèwan bhâi mon lebur asokkor, èpamoljâ bân Allah. Padâ bân napa? Empèyan terro onènga. Padâ bân nyarowan, kan? Onèng nyarowan, kan? Nyarowan nèka andi' sifat sè bilâ èkaandi' ka manossa ka'dinto para rabu luar biasa. Napa sifatta nyarowan? Nyarowan nèka lebur asokkor. Èberri' nè'mat bânnè ghun èkadhibi'in, tapè aberri' kabhunga'an ka sè laèn. Ta' ghun èkadhibi'in. Nyarowan nèka para rabu lebur asokkor napa? Mondhut dhâ'ârân-dhâ'ârân sè bhâghus, bilâ bânnè din-dhibi'in ta' èdhâ'âr. Bilâ din-dhibi'in, pokolla asokkor. Bilâ bânnè din-dhibi'in, ta' èdhâ'âr. Bilâ din-dhibi'in, èdhâ'âr. Nèka jhâtana abdhina, nèka jhâtana abdhina. Akhirnya apa? Sè èproduksi dhâri nyarowan ka'dinto pas kalowar maddhu. Dâ' remma maddhu, dhâddhi jhâmo. Dâ' remma maddhu, dhâddhi tamba. Dâ' remma maddhu, manis. Manossa bilâ lebur asokkor ka Allah, padâ bân nyarowan. Dâ' remma nyarowan, na' potona bhâkal dhâddhi maddhu, dâpa' ka masyarakat, bhâkal dhâddhiyâ na' poto dzurriyyah, dzurriyyah shalihin wa shalihat akan menjadi penerang-penerang di masyarakat. Amin. Èngghi. Tang kanca jârèya, Ka'. Serrèng ka compo' nè. Padâ sanga'an bân ghulâ nèka. Padâ sanga'an nèka bân ghulâ. Serrèng nèka ka compo'. Biyasana sambiji mosa. Wah. Dua. Jhâ' bu-lebur, torè. Aserro malolo, jhâ' bu-lebur. Torè palebur asokkor. Bilâ lebur aserro malolo, padâ bân bilis, korang malolo, dâ' remma bilis, polana mokolè èkèkkè. Marè sèttong korang polè, marè sèttong korang polè. Ta' mèlè kolèn sè, jhâ' makè din kèyaè pètèrès bân bilis. Pokokna polana mokolè èkèkkè, korang malolo. Ta' lebur asokkor, marè ngèkkè, paghi' ngèkkè polè. Nèka bilis. Abâ' makè nyarowan kan padâ nyengnga', makè nyarowan kan padâ ngèkè', tapè ngèkè'è nyarowan, nyengnga'a nyarowan nèka para rabu bâdâ manfaatta. Dhâddhi tamba. Napa manfaatta? Napa tambâna? Ghulâ pernah mangghi dalam ilmu kedokteran dan obat-obatnya, bâdâ buku ilmu kedokteran dan obat-obatnya, nèka bilâ orèng èsengnga' nyarowan, bilâ orèng èkèkè' nyarowan, saraf sè ta' patè afungsi bhâkal afungsi polè. Mangkana mèyan marèn palèman. Abâ' bârâ, kè. Bârâ la kasè sè dhâddhi tamba. Iyâ, kor yakin, mon ta' yakin, ta' bisa, ampon jhâ' kalako. Nèka pas kacoppo' kèya, mbiya. Lha nèka torè, molaè mangkèn. Duwâ' nèka kodhu tanem, èngghi? Nomer tello', nomer empa' dhâggi' malè terrossaghi sareng Kè Badwi. Ya, bersambung berarti. Nomer dua, ayo pasabbhâr ngadhebbhin apapun yang terjadi dalam rumah tangga kita, pajhung sekkenan, pajhung kowadhân, bilâ jhung sekkenan, bilâ jhung kowadhân, insyaallah rumah tanggana bhâkal sekken. Amin. Rumah tanggana bhâkal dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. Sè nomer dua, ayo palebur asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah atas nikmat sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Pon saka'dinto, malar moghâ barokah. Malar moghâ manfaat, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, "Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Wa qala fi hadisihi, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Amma ba'du, hadratal mukarramin, para kiyaè, para ghuru, langkong-langkong hadratal mukarram, ajunan sè molja Kiyaè Munzir Shaimun, ajunan hadratal mukarram Al Ustadz Nurul Hamdalah, ajunan hadratal mukarram Al Ustadz Ahmad Nasrullah, ajunan hadratal mukarram Haji Arifuddin, ajunan hadratal mukarram Al Ustadz Rifadi Aghani, ajunan hadratal mukarram Al Ustadz Jamaluddin, ajunan hadratal mukarram Kiyaè Mughaffar, ajunan hadratal mukarram Ustadz Sudarmanto, ajunan hadratal mukarram Al Ustadz Misbahuddin, ta' loppa ajunan hadratal mukarram Mas Robert iki sè manggil abdhina kaangghuy sakadhâr tor-mator dâ' ka para ajunan sadhâjâ, ngèdingngaghi cè' leburrâ ghi' bhuru. Aghâ' terro ngonjhângaghi yâ ghulâ. Sareng sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, para tokoh masyarakat, ta' loppa ajunan Hadratal Mukarram Kiai Sa'dud Darain bin Kiai Haji Musleh Adnan, sè ampon lastarè abu-dhâbu aparèng èlmo ka abdhina sareng dâ' ka para ajunan sadhâjâ, malar moghâ èlmo sè èparèngaghi dhâddhiyâ èlmo sè barokah bân manfaat. Amin, Allahumma. Sareng sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, para tokoh masyarakat, para seppo-seppo kampong sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon ajunan tong-persèttong, sè sanget abdhina amolja'aghi tor sanget abdhina ta'zimi. Pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa ka'dimma ka'dinto? Bârâmta Pasèsèr èngghi, sareng sadhâjâ staf-staf èpon, ajunan Hadratal Mukarram Bapak Agus Istiqlal. Sareng sadhâjâ staf-staf èpon sè sanget abdhina amolja'aghi tor sanget abdhina ta'zimi. Ajunan hadirin muslimin sareng ajunan èbhu-èbhu hadirat muslimat, kaom pangajiyân sè samè-samè èmolja'aghi sareng Ghustè Allah, malar moghâ rabuna sareng along-polonga abdhina ajunan è ka'dinto tempat, terrosa dhâddhiyâ tandhâ kaangghuy terrosa along-polonga abdhina sareng ajunan sampè' dâpa' dâ' ka ghu'-lagghu' è sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Sohibul Hajah, tarètan Bapak Haji Mujlis sareng Ibu Atikoh sakaluwarga. Sè ka'dimma è malem arè samangkèn beliau sakaluwarga besar ampon èpastè ètakdir sareng Allah, marabu para kiyaè, marabu para olama, tor marabu ajunan bhâlâ tatangghâ, ajunan orèng-orèng soleh, ajunan orèng-orèng bhâghus sadhâjâ, dalam rangka nyalamettèn pottra'èpon sè ampon èakad nika. Èngghi ka'dinto Ananda Agustin Nur Ziyadatur Rahmah sareng raka'èpon Ananda Muhammad Siddiq, malar moghâ molaè dhâri niyatta sampè' kalakona Haji Mujlis sareng Ibu Atikah sakaluwarga mandhâr èkatarèma'a sadhâjâ bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Bân malar moghâ sadhâjâ dhunnya sè èkorbhânnaghi kaangghuy mabâdâ acara kabhâghusân è malem arè samangkèn, malar moghâ bi' Ghustè Allah èghântè'ana kalabân dhunnya sè lebbi bânnya' bân sè lebbi barokah bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Bân malar moghâ kalabân sabâb du'a barokana ajunan para kiyaè, kalabân sabâb du'a barokana ajunan para rabu, kalabân sabâb barokana pangajiyân, malar moghâ mantan sè sapasang ka'dinto èdhâddhiyâghina kaluwarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, jhudhu bâris dhunnya akhèrat, ngaollèya na' poto sè soleh, soleha, karaddhu ka Ghustè Allah, nyelleppè dâ' ka orèng seppo, tor aghuna dâ' ka bhângsa sareng naghârâ. Amin, Allahumma. Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, hadirin para rabu sè samè-samè èmolja'aghi sareng Ghustè Allah, ngèrèng sokkorè dhimèn papangghiyân è malem arè samangkèn ka'dinto kalabân pamaosan, "Alhamdulillahi rabbil." Korang sampak, korang kompak, "Alhamdulillahi rabbil." Alhamdulillahi alal imani wal is. Alhamdulillahi ala kulli halim ma kana. Aponapa sabâb, tarètan, abdhina sareng ajunan mè' pantes, patot, tor wajib asokkor ka Allah, karana non-ghâlânon sampè' sa'at malem arè samangkèn, sampè' dhetik malem arè samangkèn, abdhina sareng ajunan ghi' èparèngè ènjhâman odi' sareng Ghustè Allah. Èghinon. Salaèn ghi' èparèngè ènjhâman odi', abdhina sareng ajunan kantos malem arè samangkèn ghi' èparèngè ènjhâman sehat bi' Ghustè Allah. Andi' mata ghi' bisa ngabâs, andi' kopèng ghi' bisa ngèdhing, andi' èlong ghi' bisa nyergu, andi' colo' ghi' bisa akebbi', andi' tanang ghi' bisa alembay, andi' soko ghi' bisa atendhek. Abdhina adu'a, malar moghâ sadhâjâ sè hadir, lakè' binè', towa ngodâ, rajâ kènè', mandhârân terrosa èpasèhat bi' Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Duwâ', tello', abdhina sareng ajunan kantos malem arè samangkèn ghi' èparèngè ènjhâman sempat bi' Ghustè Allah. Sempat kadhi ponapa ma'kè? Sempat along-polong neng è majlis ta'lim, acara molja, kennengngan molja, along-polong bân orèng-orèng sè molja, mandhârân terrosa apolong sampè' ka sowarghâ. Amin. Allahumma. Karana non-ghâlânon, è dhâlem sèttong katerrangan kènto èdhâbuwâghi, lebbi-lebbi samangkèn ampon zaman akhèr, tarètan, èdhâbuwâghi neng è dhâlem sèttong katerrangan, bilâ tello' ka'dinto apolong neng sèttong zaman, ngastètè manossa, cèpon. Ponapa'an sè tello'? Partama, al-ghala. Ponapa al-ghala? Rang-bhârâng ongghâ kabbhi. Samangkèn kan ongghâ sadhâjâ arghâna rang-bhârâng, èngghi? Bherrâs, pakajâ, bherrâs, ghulâ, nya'-nyèyor, bâng potè, tong. Ra-kèra dâpa' napa ta' dâpa'? Dâpa', ampon, ongghâ sadhâjâ. Sèttong. Duwâ', wal waba. Ponapa waba? Panyakèt lowar biyasa. Kaulâ bân ajunan ri'-bâri'na taon 2020, taon 2021, èantem bân panyakèt sè èkoca' corona. Èngghi? Loh, gara-gara panyakèt sè èkoca' corona, bandara ètotop. Pasar, mall-mall, toko ètotop, pangajiyân èpaburung, ghâjâ'â tamoy ondur dâteng ka compo' tè. Can ghulâ ètonggu entara ngonjhâng pangajiyân, ternyata entar maburung pangajiyân. Allah. Jum'at, korang sakonè' masjid sè ètotopa. Allah. Bahkan sakèng dhârina tako' ka corona, makè nga-tengnga malem ngella tellor. Bâdâ ghi. Ngella ghi, yâ? Oh, padâ ghendhengnga berarti. Berarti bânnè karo orèng dhâjâ malolo sè ghendheng. Makè rèng lao' padâ ghendheng ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâkto ka'dissa', ma', abdhina manabi ta' kalèp kol 12.30, èngghi? 12.30, telpon ka'dinto amonyè. Dhâng ghulâ takerjhât, sapa nelpon nga-tengnga malem? Ternyata dhing ècongngo' teppa' ka mattowa. Èangka' sareng abdhina, Bu'. Begitu èangka' ka'dinto, Man, ngoca' paman ghulâ. Jhâ' majhâdhi' ghulâ mattowan. Ghulâ bân nè'-binè' sapopo. Iyâ, arapa makè sapopo? Jhâ' nyaman. Waduh, padâ nyaman. Bâh, kan la bâdâ encan Alfiyah, ro. Bâdâ encan Alfiyah Ibnu Malik, ro, bâdâ. wa fi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil, idza ta'atta ay yaji'al muttasil. Kan èkowa. Artèna dâ' remma, mon ghi' bisa'a ngangghuy dhamir muttasil, mè' pas ngangghuyâ dhamir munfasil. Artinya apa? Kalau kita sudah nyaman dengan yang dekat, ngapain kita harus mencari yang jauh? Kan dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Èangka' bân ghulâ, Bu', majâdhi' mattowa nelpon ka'dinto, Man. Ngèdhing kabhâr kakè. Ponapa, Man? Bâh, è Malaysia bâdâ rèng rembi', èkowa. Buh. Ponapa hubunganna sareng abdhina, Man? Bâh, orèng sè ghi' bhuru rembi' jiyâ, na'-kana' sè ghi' bhuru rembi' jiyâ langsung tao abhânta, Cong. Buh, ongghuwân. Abâ iyâ. Yâ apa ghâridhu yâ dinna' rè? Dhâddhi, mon ghulâ takerjhât, atanya dhâng ghulâ, "Ghâdhi ponapa jâ' pon, Man?" Ngoca' na'-kana' sè ghi' bhuru rembi' jârèya. "Ghâdhi ponapa jâ' pon?" "Mon terro salamedhâ dhi' korona, malem satèya kèya ngella tellor duwâ'ân." Dhâddhi, abdhina ta' langkong, tarètan, langsung ajâgâ'ân nè'-binè'. Nè'-binè' jâgâ abhâlândhâs, mangkat ka dâpor, mokka' lomari, nyarè tellor. Ternyata ta' nemmo. Entar ka tatangghâ, entar ka tokona tatangghâ mellèya tellor, ternyata ta' mèlo. Apa yang terjadi? Dâteng nè'-binè' kadhâddhiyân sambi toju', sambi alèrèk ka bâbâ, sambi ngoca', tè, "Ka'," èkowa. "Adhu, saporana mon tellor sè dâriyâ jâ' kella, can." Bahaya ta' bahaya? Makajâ, bahaya ta' bahaya? Gara-gara corona, pas tellor lakèn sè kella rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah kabbhi. Mandhâr salamedhâ kabbhi. Ghi' ta' marè corona taon 2022 ri'-bâri'in dâteng panyakèt polè. Apa? PMK. Bânnè manossa sè èantem, sapè sè èantem. Obuh, ghâjâ'â sapè ghâring è dâjâ, Bu'. Bârâ' tèmor dâjâ lao' pangajiyân tang ghimong, kèng tadâ' ko' sapèna sakalè. Yâ, mon la sapèna ghâring kabbhi, ro. Allahumma sholli ala Muhammad. Nègghâ' ka taon 2023, bâdâ panyakèt polè. Apa? Na'-kana' kènè' bânnya' ècapo' panyakèt tampek. Bhender, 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 bhender. Allah, dhâr salamedhâ kabbhi. Amin, Allahumma. Dua. Nomer tello', wa mautil fuj'ah. Bânnya' orèng matè mendadak. Yang sèyangnga sehat, teng-pettengnga la ètemmo matè, bâdâ tadâ'? Bâkajâ, bâdâ tadâ'? Teng-pettengnga ghi' ngakan pentol, ghi' lagghuna ètemmo matè, bâdâ tadâ'? Allah, dhâr salamedhâ kabbhi. Kènto dhâbuna olama, bilâ tello' kondisi ka'dinto apolong neng sèttong zaman, ngastètè manossa sè ghi' ta' abâli ka Allah, dhuli abâli ka Allah, sè la abâli pasajân istiqomah, sojud, nyembhâ ka Ghustè Allah, mandhâr salamedhâ kabbhi. Amin, Allahumma. Kèng abdhina, Al-Faqir Muhammad Habibi Badwi Muslim ta' kobâtèr. Adâ' remma ma' kè. Mon ngabâssaghi tan-tarètan bârâmta pasèsèr, èngghi. Bârâmta pasèsèr pangajhina aghâ' panèka, loh, kompak lakè', binè', towa, ngodâ, rajâ kènè', semangat, lomagghâ, ghâtè ka pangajhiyân aghâ' panèka. Oh, insyaallah, kiyamat sajân tangè, Bu'. Amin, ko, Bu'. Hahaha. Amin, Allahumma. Buh, mè' bângal ajunan adhâbu ma' kè, mon pangajhiyân rammè kaghâ' panèka pas kiyamat sajân tangè. Oh, abdhina mon ta' andi' dâlil ta' mator ka ajunan, ma'. Napa dâlilla sampèyan ma' kè? Abdhina pernah mangghi'i neng è dhâlem sèttong katerrangan, ta' langkong. Anè, napa nè? Tasè'. Madhurâ ka kapal-kapal cèthak jiyâ kapal. Sapa sè ngoca' kapal, ghi? Mè' aghâ' ta' patè bârâs bujel kèya rèng dinna'. Orèng atanya tasè' kapal èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasè' Madhurâ ka'dinto èkalènglèngè bân tasè', di lao' tasè', di dâjâ tasè', tèmor tasè', bârâ' tasè', tasè' lao', tasè' dâjâ. È dâlem sèttong katerrangan ka'dinto mator ka Ghustè Allah. Sè mator ka Allah ka'dinto pèttong kalè saarè samalem, tè. Dâ' remma pamatorra tasè', mator tasè' ka Ghustè Allah, "Ya Allah, pamator Ghustè, apa tasè' nyo'ona idin abdhina. Dâ' emma'a kakè tasè', terro lènga-lèlènga entara ka bârântah Ghustè." Ca'na tasè'. Arapa kakè entara ka bârântah tasè'? Sobung kèng kerrong ka tan-tarètan bârântah abdhina Ghustè, kowa. Ca'na tasè'. Kèng dila abi pas adhâbu Allah. Dâ' remma dhâbuna Allah, "Tasè', ka'dinto. Jhâ' ru-kaburu ghâllu tasè'. Ta' parèngngaghi Ghustè. Ella ghâllu tasè'. Aponapa Ghustè? Tasè', è dissa' neng bârântah pasèsèr, ghi' bânnya' orèng-orèng towa sojud ka sèngko' tengnga malem. È dissa' neng bârântah pasèsèr ghi' bânnya' na'-kana' kènè' nyoso ka embun. È dissa' neng bârântah pasèsèr ghi' bânnya' orèng-orèng lakè' binè' towa ngodâ rajâ kènè' semangat lomagghâ ghâtè ka pangajiyân. Ella ghâllu tasè' èko." Amin, kote. Pacengngeng sè bâbâ. Amin, Allahumma. Mandhârân terrosa èpasalamet bi' Ghustè Allah. Mandhârân terrosa istiqomah ka pangajiyân. Nèka ma' barokana pangajiyân. Bân polè leburrâ mon entar ka pangajiyân, ghâ' malem mangkèn nè. Lanjut, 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 terros. Terros. Aghâ' malem mangkèn manè. Anèka malem mangkèn nèka acara pangajiyân ta' langkong sapora. Sè ollè ghânjhârân partama neng è malem arè samangkèn bânnè sè neggu' mik nèka, tè. Bânnè. Bânnè ajunan sè ngajhi ka'ènto. Bhunten. Pasèra? Sè ollè ghânjhârân partama neng è malem arè samangkèn èngghi ka'dinto sohibul hajah, Bapa' Haji Mujlis bân Ibu Atikah sakaluwarga. Amin, kote. Jâ, orèng apa dinna' rè? Beccè', beccè', beccè'. Bânnè, arè syutingan rè mon ta' beccè' bahaya rè, Bu. Kan ghi' buru ju'-toju'. Mangkèn manjheng, mon ta' beccè' kan pas tadâ' cèthak karètè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng karo ngabâlâ ka tuan rumah, pakennyang tokang syuting rè. Mon ghi' tadâ' rokon, berri' roko'. Bânnè, bahaya rè mon ta' roko'è rè, tè. Bânnè masa tako' ta' temmo, ta'? Ghulâ andi' sapopo, nyamana Kè Hori. Encan marè apidato ka ka'enjâ, Bu. La, ghâruwa sapopo ghulâ. Ghâruwa sabbhân toman apidato, Bu, neng sèttong kennengngan, èsyuting. Ngara tokang syutingnga ta' èpakanè, ta' èberri' roko'. Pas è-zoom bân tokang syuting ro, pas èsyuting colo'en malolo. Kan mangkana pakennyang, pakennyang tokang syuting. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut pangajiân. Terros pangajiân. Sè ollè ghânjhârân partama neng è malem arè samangkèn èngghi ka'dinto Sohibul Hajah Bapa' Haji Mujlis bân Ibu Atikah sakaluwarga. Amin. Amin. Allahumma. Abdhina sareng ajunan marèna ghubâr dhâri ka'dinto tempat, satèndhâk, du tèndhâk, tello tèndhâk, ollè berkat. Ollè berkat. Berkat napa? Bânnè berkat ka'dinto, Bu'. Bânnè. Bânnè berkat jhâjhân. Bânnè. Berkat napa? Sadhâjâ dusana sohibul hajah, Bapa' Haji Mujlis bân Ibu Atikoh sakaluwarga, èpèkollaghi ka sampèyan. Entos ghâllu. Abâjâ engko' ghi' ta' marè, rè, Bu. Ka'ènto kaulâ bân ajunan sè mèkol dusa coma tello ten. Pakajâ, coma tello ten. Pa' tèndhâk, lèma tèndhâk, nem tèndhâk, sampè' pèttong tèndhâk. Sadhâjâ dusana sohibul hajah sè èpèkollaghi ka ajunan, èpalontor lèbât pol-empol negri ghi'in sokona ajunan. Bân non-ghâlânon, bânnè ghun coma dusana sohibul hajah malolo sè èpalontor, tapè dusana abdhina sareng ajunan sè molaè lambâ' noro' èpalontor jhughân bi' Ghustè Allah, tè. Amin, Allahumma. Barokana pangajhi. Barokana mandhâr barokaa kabbhi. Dhâr salamedhâ kabbhi. Dhâr terrosa apolong sampè' ka sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Lanjut pangajiân. Terros pangajiân. È ka'emma mangkèn mantanna nè. Mantanna. Bâdâ è mantan lakè', mantan lakè' bâdâ. Bâdâ è dâlem. Bâdâ kanja. Bâdâ kanja. Mantan lakè' bâdâ kanja. Olok, olok, soro kanja ghâllu. Mantan lakè', mantan lakè'. Mantan lakè'. Nyerè', anu, korsè, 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 korsè. Korsè, korsè. Abâ, ghulâ kan moro ka mantan anyar kanja mangkèn, Bu. Mon mantan sè la bung-ambung rè apa mè' ghi' èburu ka rè? Andai. Ah, kanja, Ka'. Nè, sapa nyamana? Muhammad Siddiq. Ah, sip. Ghâgghâ' bhunten, iyâ. Ayo. Nah, torè, kanja. Ghântheng kana. Ya. Toju'. Sip, lagi, lagi, lagi. Alhamdulillah, barakallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut pengajian. Terus pengajian. On. Mangkèn kan acara mantan, èngghi? Acara mantan. Nèka. Pertama, abdhina maènga'a dâ' ka sè lakè' kadâ'. Muhammad Siddiq, èngghi? Muhammad Siddiq. Dan ghulâ maènga'a ka Muhammad Siddiq kadâ'. Anapa ghulâ nèka mè' maènga' ka sè lakè' kadâ', mè' ta' maènga' ka sè binè' kadâ'? Asabâb orèng lakè' ka'dinto dâlem hal rumah tangga èkoca' pemimpin rumah tangga, presiden rumah tangga. Andaikan dianalogikan, jhâ' sakènga èandhiyaghi dâ' ka orèng ajhâlânan, orèng lakè' ka'dinto termaso' supir. Pakajâ, supir. Dhâddhi sampèyan supir, Ka'. Èngghi. Dâ' remma supir, supir ka'dinto pakellar motorra, motor towa, motor kètèr taon 80-an, kèng sè nyupir pènter, ra-kèra sè noro' nyaman napa ta' nyaman? Pakajâ, nyaman napa ta' nyaman? Mon parlo ngèddhâ. Arapa? Sè nyupir pènter. Tapè ta' langkong sapora. Pakellar motorra, motor anyar, èkoca' Innova Reborn, Mitsubishi Pajero Sport, bahkan Toyota Alphard sakalè, mon sè nyupir ta' tao, ra-kèra bahaya napa ta' bahaya? Pakajâ, bahaya napa ta' bahaya? Mon parlo nyongsep. Arapa? Sè nyupir ta' tao. Mangkana ghulâ mangkèn ngabâlâ'â ka supir nè. Pertama, ajunan Muhammad Siddiq, jadilah supir sè niyatta bhâghus. Menjadi supir dalam mengarungi bahtera rumah tangga, jadilah ajunan supir sè andi' niyat bhâghus. Marè aniyat. Nah, mangkèn dhu ghulâ èbâlâ'âna. Nèka ta' langkong, sapora. Bânnè karo ghun coma mantan anyar malolo. Makè mantan laju, padâ kèya bân. Artèna dâ' remma, tako' lambâ' sabbhân dhimèn ajunan èkaloppaè ta' anèyat, samangkèn anèyat, samangkèn enga' anèyat, bhâghus. Ta' masalah, ta' masalah. Dâ' remma nèyatta orèng alakè binè. Partama, ajunan akabin anèka nèyat partama ngèrèng pakonna Ghustè Allah. Kanèyat, dhâr barokah. Amin, Allahumma. Karna anèka ka'dinto lakar èpakon bân Ghustè Allah. Tong. Duwâ', ajunan anèka akabin ngèrèng lalampana Ghustè Kanjeng Nabi, ngèrèng lalampana para nabi sareng utusan. Aponapa sabâb? Nèka ka'dinto bur-lèburrâ para nabi, para utusan. Molaè dâri Nabi Adam sampè' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bur-lèburrâ anèka. Coma sèttong sè ta' anèka. Sèra? Nabi Isa. Nabi Isa kènto ta' anèka. Ta' sempat anèka, dhuli èangka' kaadâ' ka langngè' bi' Ghustè Allah. Coman ghu'-lagghu' neng akhèr zaman, Nabi Isa bhâkal èpatoron polè ka bhumè, bân hal pertama yang akan dilakukan oleh Nabi Isa adalah anèka. Toh, sè nomer duwâ', niyat sè nomer duwâ'. Ngèrèng lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa polana mè' kodhu niyat bhâghus? Polana an-niyatu asasul a'mal. Niyat ka'dinto dhâsarra kalakowan, pondasina kalakowan. Mon pondasi bhâghus, pondasi kowat, insyaallah ka attas bhâkal alhamdulillah. Bân polè anèka-nèka ibadah pertama, ibadah terlama. Ibadah pertama, solat sebelum èpatoron ka bhumè, nèka èpatoron kaadâ'. Sèra? Nabi Adam bân Siti Hawa. È bilâ sè anèka? Lambâ' è sowarghâ. Ghi' tadâ' orèng anèka, nèka la èpatoron kaadâ'. Bân ibadah terlama, palèng abit ibadah nèka, ibadah nèka. Mon solat 5 mennit, marè. Pasa sabulân, marè. Hajji 41 arè, marè. Zakat 5 mennit, marè. Anèka seumur hidup ibadahna sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Duwâ', niyat ngèrèng lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Tello', ajunan anèka kodhu aniyat kaangghuy ngambri ana' sè soleh, ana' sè ngontongngaghi dhunnya akhèrat. Mandhârân andi' ana' poto sè soleh, soleha. Amin. Amin. Allahumma. Pon, sèttong, niyat kodhu bhâghus. Niyat kodhu bhâghus. Lanjut. Terros. Terros. Dua. Ajunan, jadilah ajunan supir sè sabbhâr ngadhebbhi panompang. Panjhennengngan supir, kan? Dhâddhi ajunan kodhu dhâddhi supir sè sabbhâr ngadhebbhi panompang. Artèna dâ' remma, jadilah ajunan rèng lakè' sè sabbhâr ngadhebbhi rèng binè'. Sènga', abdhina mator, jangan pernah ajunan Muhammad Siddiq berprasangka, bermimpi terro andi'â binè sè ta' cerèmè. Aponapa? Sampèyan mon nyarèya orèng binè sè ta' cerèmè, sampè' kiyamat ta' kèra nemmo. Ta' kèra nemmo. Ongghuwân, bâ iyâ, ongghuwân. Aponapa sabâb? Rèng binè' kènto lakar èdhâddhiyâghi sengaja bân Ghustè Allah, otek tengngana orèng binè' lebbi tebbel ètèmbhâng otek tengngana orèng lakè'. Ghânèka sampèyan kodhu paham. Adâ' remma, gara-gara otek tengngana orèng binè' èdhâddhiyâghi lebbi tebbel ètèmbhâng otek tengngana orèng lakè', maka otomatis bhântana orèng binè' lebbi lebbâ' ètèmbhâng bhântana orèng lakè'. Mon rèng lakè', ghulâ bân sampèyan, saarè samalem ètong-bitong bân ahli ilmu pangataowan, mampu abhânta sampè' 7000 bhânta. Kèng mon rèng binè', saarè samalem ètong-bitong bân ahli ilmu pangataowan, mampu abhânta sampè' 25.000 bhânta. Dhâddhi jhâu kacèkkèna. Mangkana sampèyan kodhu papaham. Mon sampèyan binèna sampèyan pas teppa' ka sè cerèmè, wuh, sokkor ka Allah. Alhamdulillah, berarti rèng binè' ongghu tang binè rèya. Alhamdulillah. Can sèra ma' kè. Jhâ' rèngan binèna ghulâ ta' cerèmè. Iyâ lagghi'ân, Ka'. Lagghi'ân. Apa ghi' anyar? Ghi' anyar. Ollè bârâmpa bulân? Ollè bârâmpa arè? Hah? Hah? Ollè bârâmpa arè? Sè èakad? Ollè 2 arè? Adhu, mon ghi' ollè 2 arè, kento'an Agustin ghi' abâu nangka lagghi'. Iyâ, kento'an Mat Siddiq, bo, ghi' abâu durin. Kèng dântos. Kan, abah, kan lakar bâdâ dhâbu, bâdâ dhâbu, "An-nikah farahu syahrin wa ghammu dahrin." Orèng anèka rèya sè nyaman coma sabulân, 2 bulân, 3 bulân, sampè' ka 6 bulân. Ka attas dhâri 6 bulân, sataon, 2 taon, 3 taon, 3 taon, andi' ana' sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ka attas, buh, la ngantang tokar tanggimong. Arapa? La ngantang bâdâ tobugghâ. Iyâ, mon ghi' anyar, ghi' ta' ètemmo, ghi' ta' ètemmo lagi mon ghi' anyar. Allahumma sholli ala Muhammad. An mangkana ghulâ mator, sènga', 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 sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr ngadhebbhi orèng binè'. Mon suatu saat binèna sampèyan ngoso', dinah, jhâ' bân-labân, jhâ' bân-labân, jhâ' bân-labân. Sapa kotak jiyâ kana'? Abâ kan lakar ongghuwân, ongghuwân. Rèng binè' mon parappa'na ngoso', Ka', pas sajân èlabân bân sè lakè', bânnè jân bârâs, sajân sara. Dhâddhi dâ' remma, sampèyan patennang, rileks. Mon binèna sampèyan parappa'na ngoso', tennang, santai, sabbhâr, tekket dâdâna sampèyan. Larèken binèna sampèyan radio rosak. Dâ' remma radio rosak, èkènè'ana jân rajâ, èpatè'ana ta' nemmo tè'-pettè'. Dhâddhi dâ' remma, torot padâlâ tadâ' bâtona. Radio rosak ètorot dâlâ tadâ' bâtona, di-budina matè dhibi'. Iyâ padâ, suatu saat Agustin ka sampèyan ngoso', wang, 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 torot jhâ' bân-labân, dhing la lesso ambu dhibi', pas maso' ka kamar, ongghâ ka attas lèncak, pas tèdung aghentang, ta' la nyaman ongghâ sampèyan. Mandhârân dhâddhi orèng lakè' sè sabbhâr. Amin, Allahumma. Kèng lakar ongghuwân ongghu, yu. Ongghuwân, rèng binè' rèya sèttong, yu, sèttong rè karo rè. Karakter rèng binè' rè sèttong karo, yu. Mon sè laèn ghulâ ka rèng binè' nèka kagum. Karo sèttong rèya, rèng binè' ko' sè ta' bâbâ. Apa? Perempuan, karakter perempuan ketika disakiti, dia tidak pernah lupa, tapi ketika menyakiti, dia tidak pernah ingat. Itulah perempuan. Ghulâ bân rèng binè' bân golonganna sampèyan ghânèka, yu, ri'-bâri'in para' èpapellengngenna, yu. Èngghi. Ghulâ ri'-bâri'in tè', yu, entar ajhâlânan pangajiyân duwâ'. Padâ bân ra'a mangkèn karo duwâ'ân bhendhung pangajiyân. Dhâddhi ghulâ ngoca' ka sopir, "Bud." Ghulâ andi' sopir nyamana Mahbud, kèng èolok Emput. Iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ ngoca' ka sopir, "Bud, ka'dinto. Ko' ngabâlâ ka bâ'na, satèya pangajiyân duwâ'." "Èngghi." "Kadhi ponapa?" "Jos, pasanta'an." "Siap." Mangkat, santa' ro' jhâlân. Dâpa' ka tengnga jhâlân, pas ngerrem sakalè ngadâ'. Cit. "Apa, Bud?" Ngoca' sopir, "Bâdâ bu'-embu' è adâ'ân." "Arapa?" "Asapèdaan alèding kiri, abiluk ka kanan." Buh, para' korang sakonè' rè, Bu. Sè merrèya. Dhâddhi ghulâ toron, Bu, polana para' merrèya ghulâ toron. Èentarè bân ghulâ èpaènga' sacara laonan. Mangkana ngastètè, ngastètè, bu'-embu' sè sapèdaan rè. Èentarè bân ghulâ pas èpaènga', "Buk, ta' langkong, Buk, saporana, Buk. Mon asapèdaan, mon alèding kiri, jhâ' abiluk ka kanan." Arapa? Kanèserrè sè è budina. "Tako' merrè," ca'an ghulâ. Ebbuh, pas ngoca' ghânèka, Buk. Sambi atanara', sambi ngoca', "Ghendheng kakèlè' èkowa." Mè' ngoca' ghendheng ka engko', can. Dhâddhi ghulâ ngoca' ngabâlâ, "Buh, mè' sanèka, Bu." Pas ngoca', "Lè', Engko' asapèdaan alètingkiri ngabâlâ ka kakè, kakè soro ka kiri, polana engko' abilu ka kanan. Èkowa. Èlabâna mon aghâjâ'. Jhâ' labân. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah kabbhi. Mandhâr manfaata kabbhi. Dhâr terro saapolong sampè' ka sowarghâ. Muhammad Shodiq mandhârân dhâddhi orèng lakè' sè sabbhâr. Agustin mandhârân dhâddhi orèng binè' sè lebur asokkor. Amin, Allahumma. Ambu la, malem la. Hah? Korang. Iyâ, bâdâ tu dhibi', Bu'. Èrèken nyaman rèng apidato, apa? Apa? Berrâ' rèng apidato nèka, Ka'. Ongghuwân. Rèng apidato rèng ngètèk. Kèng èjâ-kajâ. Aghâ' rè. Apa ngètèk rè? Mè' ta' ngètèka, bârâmpa ratos orèng ngabâs ka ghulâ kabbhi. Ngètèk rè. Wih, bâh, ghuru kan bâdâ sabbhân sè viral, orèng apidato viral ro, Ka'. Sè ngoloka salam ta' ghellem dâpa' ro ghârâ-ghârâ ngètèk ro, Ka'. Kan mon orèng ngolok salam kan dâ' iyâ, Bu', sè bhendher, Bu'. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan dâ' iyâ. Ghârâ-ghârâ ngètèk bhendher, wah, ngoca', "Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin." Nèko. Alèng-lèng ta' ghellem dâpa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dina, ca'-oca' ustad ghellâ' rowa, makè nè' sakonè', sè penting barokah, sè penting manfaat. Dina makè dâ'-pendâ', sè penting maso' dâi. Èlmona, Bu'. Apana, kana'? Allahumma sholli ala Muhammad. Pokokna sè penting sampèyan pertama ca'na ghulâ ghellâ' kodhu aniyat, nomer duwâ' kodhu sabbhâr ngadhebbhi panompang, kodhu sabbhâr ngadhebbhi orèng binè'. Nomer tello' sè terakhir, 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 tambâna. Tako' andi' otangnga jhuko' ghi' bhuru nyaman, ngakan cè' nyamanna ghi' bhuru, Bu'. Yâ, mara. Terakhir, sampèyan mon apolonga bân binèna, usahakan apolong kalabân cara-cara sè bhâghus, pasopan. Dhâbuna Ghustè Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Wa qaddimu li anfusikum." Dhâbu "Wa qaddimu li anfusikum" ètafsèrè bân olama neng è dhâlem kètab Fathul Izar ka'dissa', mon apolonga bân binèna èpakon nèndhâ ulama'us sholeh mon aghâbây ana'. Dâ' remma ulama'us sholeh mon aghâbây ana'? Nèka, èkabâlâ dhi ghulâ. Pertama, sampèyan ngala' wudu. Ghi? Ngala' wudu ghâllu. Apa jhâ' ros-toros sala, Ka'? Proses menentukan hasil. Ghi? Mon prosessa bhâghus, insyaallah hasèlla bhâghus. Padâ bân rèng manjhâ' rowa, Ka'. Dâ' remma rèng manjhâ', mon manjhâ' kan bâdâ carana, Bu'. Mon manjhâ' jhâ' ajhâlân dâ'-adâ', ajhâlân dâ' budi. Mon manjhâ' jhâ' ajhâlân dâ'-adâ', Bu', rosak rowa. Ghi, non? Dhâddhi ajhâlân dâ' budi. Arapa? Mon cara namenna bhâghus, insyaallah tombuna bhâkal tombu kalabân tombuwân sè bhâghus. Lha, sampèyan manjhâ' sampèyan. Kan lakar manjhâ', manjhâ'. "Fa'tu harsakum anna syi'tum." Panjhâ'i sabâna bâ'ân dâri dimma'a bhâi. Kan nèko dhâbuna Allah. Dhâddhi, pertama, ngala' wudu. Marè ngala' wudu, bhâjâng sonnat du raka'at. Sampèyan dhâddhi imam, Agustin dhâddhi makmum. Bhâjâng sonnat napa? Niyat bhâjâng sonnat hajat. Niyat kaulâ abhâjâng sonnat hajat, sunnatan lillahi ta'ala. Bhâjâng, Allahu Akbar. Marè bhâjâng, "Assalamualaikum, assalamualaikum," langsung pas ngala' Qur'an ngatammaghi ghâllu. Ngaji, ngaji. Dâlem atè ma' kèhè, ko'. Arèya jhâ' rèng la èkabâlâ, wah, dâ' iyâ rèng dinna' arèya. Abit ma' kaè, kowa. Èrèka nembana engko' ngara. Ma' kaè kowa. Arapa jhâ' èparosna sakonè' bhâsa jiyâ, Bu'? Abit ghâllu, Kèyaè. Dâ'i. Arèya makè ros-koros Kèyaè rè, Bu'. Abit ghâllu ma' kaè kowa. Ètèku majhâdhi'in ko' ta' burung. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèdingngaghi. Abdhina mator saka'dinto, Bu'. Bânnè kèng sobung tojjhuwân, Ka'. Anè, è kènto-kènto neng-neng Kecamatan Palengnga'an bâdâ pesantren asmana Pondhuk Banyuanyar. È Banyuanyar ka'ènto, Bu', lambâ' pendiri Pondhuk Banyuanyar asmana Ki Haji Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar. Ka'dinto sè atarakat napaè na' poto, narakatè na' poto, mon ta' dâlâ hatam Qur'an sakalèyan ta' apolong bân nyaè. Nyaè mon ta' dâlâ hatam Qur'an sakalèyan ta' apolong bân kèyaè. Loh, coba mangkèn abâssaghi, tè. Banyuanyar, Tabata, Palduding, sampè' ka Al-Mujtama' Plakpak, sampè' ka Alas Bulu, Banyuwangi, santrèna aèbuwân, potona sapa? Potona Ki Haji Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar, mon aghâbâyâ ana' ngatammaghi ghâllu. Ta' pas cengngeng sampèyan tèngka bâli. Iyâ, sapa tao pas Muhammad Siddiq rè kowat, Bu'. Nèro tapana kèyaè, pas èpalahèr ana', pas na' potona èpadhâddhi ana' sè molja, ra-kèra bânga seppo, bhunga napa ta' bhunga? Senneng napa ta' senneng? Iyâ, mon kowat, Na'. Mon kowat. Iyâ, mon kèra ta' kowat, ta' ka', dinah ngala' sè biyasa bhâi. Sè penting ngala' wudu'. Marè ngala' wudu' bhâjâng sonnat du raka'at. Marè bhâjâng sonnat du raka'at langsung, pas maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibnas syaiton wa jannibis syaitona ma razaqtana. Empa dârâs pastè. La jhâ' lè-tolèyan makè la bâdâ'â bom leddhu' budina roma la torot, dè. Mon sopan kantha ghânèka, Ka', ngala' wudu, bhâjâng sonnat, maca bismillah, maca du'a ghâllu, sètan mè' kodhu ngampong, ghân semma' èpakatonon bi' Ghustè Allah. Sapa sè semma'? Wa haffat alaihimul malaikah, malaèkat sè ajâgâ. Malaèkat ta' andi' napso karo andi' akal, palèng karo èpandeng sampèyan bân malaèkat. Apa Muhammad Siddiq mè' du'-buldu'ân rowa èko palèng èkowa? Allahumma sholli ala Muhammad. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, malar moghâ sè sakè' ter dhuli bârâs, sè andi' otang ter dhuli kellar majâr, sè ghi' ta' dâpa' ka Mekka ter dhuli dâpa' ka Mekka, sè la marè dâpa' ter dâpa'a polè ka Mekka. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, malar moghâ abdhina sareng ajunan ter ta' èpamatèya bi' Ghustè Allah, kacuwali matè kalabân nyambi Islam bân iman. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, malar moghâ Haji Mujlis sareng Ibu Atikah sakaluwarga mandhârân terrosa sehat wal afiat, ghâmpang rejekkè, barokah omor. Amin. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, malar moghâ mantan sè sapasang ka'dinto mandhâr èdhâddhiyâghina kaluwarga sè jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Saka'dinto, bhâng-sombhâng pamator dhâri abdhina. Manabi bâdâ kacangkolangan pamator, nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa ka'dinto mornè dhâri kabhudhuwân abdhina dhibi'. Ponapa? Sareng du'a. Kèyaè sè laèn ponapa kalako, Ustaz? Tuh? Entos ghâllu. Arè bâdâ kèyaè polè, yâ, Tè. Engko' rè, Tè, èonjhâng dâ' enna' bânnè soro adu'a, Tè. Èsoro apidato. Mon ghi' èsoro adu'a, laèn rembhâk rè kana'. Maksoddhâ du'a-du'a, pidato-pidato, dâ' iyâ, Buk. Apa ta' kèra ètambâi jâ', Tè? Jâ' PHP kakè. Marè jilid la. Dhu apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Sareng du'a, èngghi. Ngèrèng, ngèrèng. Du'a sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمائر الصامتين ويا قاضي حاجات الداعين، اقض حوائجنا ويسر لنا أمورنا واستر عوراتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وكما ألفت بين موسى وطور سيناء، وكما ألفت بين إبراهيم عليه السلام وسارة وهاجر، وكما ألفت بين محمد صلى الله عليه وسلم وبين آله رضي الله عنهم وأمته رحمهم الله، وكما ألفت بين يوسف وزليخا قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.